Хәтерләйһеңме, бер егет минең артымдан йөри торгайны. Кем ул? Кәләште балам дигән булып, артымдан да калмай торгайны. Әй, блин, теге что ли, ул тормозда инде. Әйе, шуның бит бүген туган көне. Хәзер мин уга шылтыратып котлайм әле, таныр микән? Шылтыратма. Малай, бүгін котлайдар. О, тағы котлайдар. Алло? Хаумы? Хаумы һығыҙ? Һине туган көнең менән кайнар котлайым. Рәхмәт. Был кем ул? Был һинең тормошка ашмаган хыялың. Тормошка ашмаган хыял? Мотоцикл. Canım, tanınımı? Ey şuluk, tормоз.